Bon apremidi e byenveni pour swiv nou bilten milye lazournen pour sa Lendi, le 30 Mars 2026. Dan bilten lapremidi, Sesel in remersye Lasin pour led ki in resevwar pandan sa 50 an ki le de pei in etabli relasyon diplomatik. Plan pour aranz semen Anse La Blague, akote Petit Anse, kot i abitye inonde, pe ganny revwar. En proze in lanse dan bann lekol primer e segonder atraver pei pour ankouraz lape. Nou vwar bann detay aprezan. Lasin i selebre 50 an depi ki in etabli relasyon diplomatik avek Sesel. Yer swar ti annan en dinen dan prezans Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie. Vis Prezidan Lasin, Han Zhong, in repas lo bann lakonplisman ki le de pei in akonpli pandan sa dernyen 50 an depi ki son pei in finans plizyer proze ki'n benefisye Sesel. Relasyon diplomatik ant Sesel e Lasin ti etabli le 30 Zen 1976, sa zis apre ki Sesel ti'n ganny son lendepandans. E sa seremoni yer swar, i enn kot sa de pei in tras parkour ki servi lanmitye ki annan avek kanmarad e sa korperasyon bilateral ki'n anmenn en transformasyon e en lavans dan plizyer lasistans ki pou benefis Sesel. Vis Prezidan Sesel, Sebastien Pillay, in fer resorti dan son diskour ki sa letap i ofer en loportinite non selman pour reflesir lo parkour zot relasyon bilateral, me osi rekonnet bann prensip dirab. Over the past five decades, this relationship has evolved with consistency and purpose. It has endured shifts in the global order, changes in leadership, and periods of uncertainty in the international system. Yet, throughout, it has remained anchored in principles that continue to guide our engagement: respect for sovereignty, non-interference in internal affairs, peaceful coexistence, and a firm commitment to multilateralism. It is within this principled framework that Seychelles' support for the One China policy must be understood. It reflects our consistent position in favor of territorial integrity, as well as our belief in stable, equitable international order grounded in the United Nations Charter and the primacy of international law. These shared principles have also translated into tangible cooperation. China has been a valued and reliable partner in Seychelles' development. Its numerous contributions have supported the expansion and modernization of key infrastructure. This has strengthened public services and enhanced our national capacity in areas essential to sustainable development. OK. En nouvo propozisyon pe ganny diskite lo ki mannyer semen Anse La Blague vizavi Petit Anse pou ganny fer. Ti annan plizyer zofisye sorti dan diferan departman konsernen ki'n vizit sa semen ki'n ganny aprouve pour aranze akoz problenm linondasyon ek disab ki akimile dan serten peryod dan lannen. Minister pour Lanvironnman, Klima, Lenerzi ek Resours Natirel ti la pour mezir distans kot semen i sipoze ete dapre plan ki ti'n aprouve. Ti osi annan plizyer zofisye sorti kot Lotorite Transpor lo Semen, SLTA, ek Lotorite Plan. Konsern avek sa semen i ki serten zabitan i santi ki plan sa proze ti pou blok akse avek lans, deranz labita kot bann torti e kare i kontan vin ponn. Parmi lezot plan gouvernman, sete pour lev sa semen en pe pli o e met en miray 1 met avek. Avek sa vizit, in ganny propoze ki semen i ganny fer en pe pli anndan lo kote montanny, me akoz sa morso later i tonm lo later prive, i pou bezwen annan en nouvo diskisyon pour rod laprouvasyon bann zabitan e apre fer rankont piblik pour ganny pwennvi larestan zabitan. En proze in lanse ozordi dan bann lekol primer ek segonder atraver pei pour promouvwar lape. Bann ansenyan ek etidyan sorti lekol primer ek segonder Mont Fleuri e lekol primer ek segonder Anse Royale ki'n pran par dan sa proze pilot ti resevwar sertifika dan en seremoni ki'n fer bomaten kot Teat Nasyonal Mont Fleuri, apre ki zot in asiste en latelye lo sa size resaman. Sa i en proze ki'n fer an kolaborasyon ant UNESCO ek Lenstiti Lape ek Resers James Mancham kot Liniversite Sesel. Konfli, i pa neseserman en move keksoz. Konfli i arive toulezour, dan lavi toulezour, dan tou landrwa. Me selman, i enportan ki nou kapab rezoud konfli dan en fason ki byen, ki anmenn lape, ki anmenn lamitye, e ki fer sir ki dimoun, nou kree sa lanvironnman kot sa lekol, kot zanfan i kontan pour vin lekol. Letan nou fer sa resers, nou dekouver en kantite keksoz. I annan marmay, zot dir zot pa kontan zot lekol. E ler ou dekouver akoz ki zot pa kontan zot lekol, se ki bokou rezon se akoz bann konfli ant zanfan ki arive, par egzanp, konmela i annan, par egzanp, cyberbullying ki on the rise, sirtou dan segonder. I annan diskriminasyon ki marmay ankor pe demontre dan lekol. I annan zanfan ki ganny ridikil akoz zot diferan avek lezot marmay. E sa i deranz en zanfan ler i sorti dan lakour pour vin lekol, pour li sibir sa bann kalite keksoz. E nou, nou bezwen montre lekol, montre zanfan ki mannyer nou deal ek sa sitiasyon, e nou anmenn en latmosfer dan lekol kot i annan lape, i annan trankilite, i annan lanmour, i annan lazwa parmi bann zanfan, e zanfan i kontan pour vin lekol. I anmenn nou a lafen nou bilten pour la apremidi. Mersi bokou pour latansyon e pour lezot aktyalite, kontinyen gard randevou avek Lasal Nouvel pandan lazournen. Mersi e pas en tre bon apremidi.